Halo, assalamualaikum. Kali ini kita akan melakukan fogging kawan ya, dengan produk foggingnya SP2000 dari Tasco. Yuk kita buka. Foggingnya ya. Alat foggingnya. Kita baru beli, mau coba dan kita lakukan unboxing. Nah, ini alatnya kawan. Ini buatkan kita Siapkan ini untuk obat penyampaian. Kebetulan kita beli yang bermerek Smash 50 ml. Untuk saat ini kita nggak akan memakai solar kawan ya, kita akan memakai pengganti solar dengan merek Fogger biar nggak terlalu bau nanti dan membandel. Dan kita buka untuk anunya ini api. Tutup untuk pengapiannya nanti. ini. Nah, ini pengganti solarnya atau Fogger, kita masukkan ke tabungnya. Buka dulu. Kita campurkan dulu dengan obatnya nyamuk ini sekitar 10 ml atau maksimal 20 ml. Setelah kita campur, nanti kita masukkan ke alat foggingnya. Hati-hati, dan karena ini sifatnya racun. Kita ambil dengan tutupnya. Seukuran tutupnya aja. Nah, kita masukkan di sini. Tambah lagi. Sekarang 20 ml. Saya Sudah cukup. Kita kocok dulu. Nah, setelah kita masukkan ke sini aja.
putar. Udah. Terus kita masukkan ini ke sini ya nanti. Nah, ini apinya, lengkupnya Mana? Harus di sini tekan dulu, kan. tekan terus ke kanan, Putar ke kanan. putar ke kanan. Setelah itu kita hidupkan ke arah kiri. Nah, posisi ini. Tandakan ya. Ukur itu. Tandakan. Ya. Ayah. Mana tulisannya? Ini karena baru coba ya teman-teman. Karena baru coba jadi masih Agak belum bisa. ini tadi begini. Coba. Oke. Depan tapi begini, apinya di. Nah, udah hidup. Ya, katanya. Nah, udah. Tekan. Ya, jangan terlalu besar. Kecil aja ya teman-teman. Lah mati kan lagi. Ya udah ya teman-teman, seperti itu ya. Nah, oke. Agak error Gak error. karena masih belum terbiasa. Oke kawan, seperti itu, nanti setelah itu kita akan booking.